Sesuai judul, hari ini aku akan mereview keyboard terbaru dari Rexus yang punya fitur menarik tapi tetap dijual dengan harga yang murah. Gimana performanya? Langsung aja kita bahas. Sebelum bahas produknya, kita bahas packagingnya dulu. Packagingnya ini mirip dengan seri Daxa lainnya, dengan warna hitam di keseluruhan box serta terdapat tulisan Daxa M64 Classic. Di bagian belakang box terdapat varian switch yang bisa kalian pilih serta spesifikasi singkat dari keyboardnya. Pada paket pembeliannya, kalian akan mendapatkan buku manual, kartu garansi, switch dan keycap spooler yang dijadikan 4 buah switch cadangan, 7 buah keycaps tambahan yang dimana 2 keycapsnya untuk Mac support, serta kabel Type-C yang sudah braided sepanjang 1,8 meter. Sekarang kita bahas keyboardnya. Keyboard ini merupakan keyboard Rexus pertama yang menggunakan layout 64 keys. Layout ini memiliki ukuran yang sama dengan layout 60%, tapi di layout ini memiliki arrow pada bagian kanan bawahnya. Jadi buat kalian yang butuh keyboard compact tapi masih butuh arrow, layout ini jelas pilihan yang tepat. Material case-nya berbahan ABS dengan build quality yang standar. Ketebalannya aja hanya 2,5 mm. Untuk build quality case memang bukan fitur yang menjual di keyboard ini, tapi dengar-dengar sih Rexus bakal ngeluarin case dengan bahan selain ABS. Pada bagian depan kanan terdapat logo Daxa serta seri keyboard yaitu M64 Classic. Pada bagian depan kiri terdapat port USB Type-C untuk mengoneksikan keyboard ini ke PC kalian. Karena keyboard ini merupakan seri klasik, tentu koneksinya hanya wired saja. Pada bagian bawah keyboard tidak ditemukan peninggi, hanya terdapat 4 buah rubber feet serta grip untuk memegang keyboardnya. Walau tidak ditemukan peninggi, tapi typing angle-nya sudah cukup dengan sudut kemiringan sekitar 6 derajat. Keycaps-nya berbahan PBT dengan teknik printing DYE sublimation. Ketebalan keycaps-nya 1,5 mm. Profil yang digunakan adalah XDA profile dengan kombinasi warna two-tone yaitu abu muda dan abu gelap. Untuk sebuah keycaps bawaan bisa dibilang keycaps ini sangat baik kualitasnya. Feel-nya nyaman saat dipakai ngetik, colorway-nya asik, bahan PBT-nya tebal, sound profile-nya bagus, dan keycaps ini nggak bleeding walaupun RGB-nya aku set di brightness paling tinggi dalam keadaan low light. Cuma RGB-nya hanya terlihat di sela-sela keycaps karena keycaps-nya tidak tembus LED. Aku sendiri nggak ada rencana untuk ganti keycaps kalau keycaps bawaannya udah sebagus ini. Kalaupun mau ganti keycaps, kalian bisa ganti keycaps dengan profil apapun tanpa takut terjadi interference dengan switch-nya. Karena keyboard ini sudah menggunakan south facing LED yang ramah dengan semua profil keycaps. Walau south facing-nya nggak full, ada 2 north facing LED yaitu pada bagian escape dan angka 1. Mungkin karena kalau dibuat south facing akan bertabrakan dengan port USB Type-C-nya. Tapi di keycaps ini tidak diberikan legend untuk kombinasi tombol function. Jadi kalau kalian mau menggunakan fungsi tambahan, kalian bisa membaca buku manual terlebih dahulu. Padahal fungsi tambahannya ini lengkap, mulai dari untuk mengatur RGB, multimedia, serta fungsi seperti home and pack up, pack down. Ini nilai positif dan negatif sih. Positifnya jadi tidak merusak estetika keycaps. Negatifnya harus baca buku manual untuk mengetahui kombinasi tombol function. Switch-nya menggunakan Gateron KS9 dengan beberapa pilihan seperti Gateron Red, Gateron Brown, Gateron Blue, serta Gateron Yellow. Unit yang aku review ini menggunakan Gateron Yellow KS9 switch. Aku memilih switch ini karena aku lebih suka linear dan red switch terlalu ringan buatku. Out of the box switch-nya sudah cukup smooth dan sound profile-nya juga bagus. Cuma spring ping-nya masih terdengar. Wajar sih karena masih stok. Tapi kalau kalian gak cocok dengan pilihan switch yang diberikan, tenang aja.
Kalian bisa menggantinya dengan switch apapun karena keyboard ini sudah hot swap universal 5 pin. LED-nya juga nggak nonjol. Hot swap socket yang digunakan pun dari Gateron. Kalau ngomongin stabilizer, aku nggak ada komplain. Stabilizernya udah pre-loop dan stem stabilizernya juga udah rata. Hasilnya nggak ada bunyi rattle atau ticking sama sekali. Walaupun loopnya hanya pada bagian stem dan housing. Pada wire-nya masih kering. Jadi kalian nggak perlu utak-atik, udah enak deh. RGB-nya cukup terang dengan 15 mode RGB yang bisa kalian atur melalui kombinasi tombol function atau melalui software yang diberikan. Terdapat 2 mode musik sync yang bisa kalian pilih. Kalau favoritku sih musik follow to. Keyboard ini menggunakan mounting style tray mount. Untuk membongkar keyboardnya, kalian perlu membuka 6 baut pada plat. Kalau sudah, tinggal diangkat dan kalian akan menemukan EVA foam case setebal 2 mm. Kalian juga bisa melihat platform setebal 3 mm di antara plat dan PCB. Makanya suara dari keyboard ini sudah tidak hollow karena sound dampenernya lengkap. Kesimpulannya, dengan harga 779.000, keyboard ini punya performa out of the box yang sangat baik. Fitur yang ditawarkan menarik dan keycapsnya juga asik. Cuma satu-satunya hal yang gak ganggu adalah suara spring ping dari switchnya. Tapi kalau di loop juga akan hilang. Ya bagaimanapun tidak ada keyboard yang sempurna ya kan? Lagian di bawah 800.000 dapat keyboard soft facing, stabilizer gak rattle, ada sound dampener, dan keycaps yang bagus udah cakep banget sih. Bahkan bisa dibilang ini adalah keyboard soft facing termurah yang bisa kalian dapatkan secara resmi di Indonesia saat ini. Oke, itu aja dari aku. Jika kalian punya pertanyaan atau kritik dan saran bisa kalian tinggalkan di kolom komentar. Aku Fainila, terima kasih.